Helo, siamai. Beth yw'ch enw? Karen ydw i. A pa lefelau ych chi'n dysgu, Karen? Dwi'n dysgu yn y gweithle a Cymraeg i oedolion ac yn y gymuned, a wy'n dysgu o mynediad hyd at canolradd eleni. O, Pontio uwch, mae'n drwg fi eleni, ond wi wedi dysgu uwch yn y gorffennol. Iawn, diolch yn fawr. A ers faint ych chi wedi bod yn dysgu? O, Crems, wy'n dysgu fel Tiwtor ers 1994, ond dechreuais i fel victim, fel dysgwr, ym 1990. O, reit, oce. So, dwi wedi gweld o'r ddwy ochr. Beth yw'ch top tip chi neu top tips chi i'r dysgwyr? Ydych chi'n dweud? Trio siarad reit o'r dechrau a paidiwch â phoeni am dreigladau. Os dyw person yn gallu deall beth ydych chi'n trio dweud, just go for it. Pan o'n i'n dysgu, o'n i'n meddwl bod rhaid i fi ddysgu popeth cyn i fi ddechrau siarad. Wel, rhaid i chi fynd mas a ffeindio pobl yn dweud siwmai a paidiwch ag ofni gwneud camgymeriadau. A'n arbennig gyda treigladau. Brownie points yw treigladau. Da ni gyd. Iawn? Diolch yn fawr.